Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 19 di juni. Ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe Gobierno y Monumentenbureau ta fortalece compromiso cu patrimonio nacional durante e prome anochi informativo tocante conservacion di monumentonan historico. Ademas, Savaneta Seafood Festival 2026 ta bek pa celebra nos tradicion di pesca, gastronomia local y desaroyo di comunidad. Tambe realokashon di fondo debí na kambio di gobièrnu ta un di e kousanan ku e problematika di gas den Dimas a eskalá, tin mas trahador ku a bira malu i awor mandá kas. Ademas, Animal Welfare Alliance Aruba ta intensifiká kampaña di sterilisashon pa kombatí sobrepoblashon di animal i redusí kantidat di bestianan riba kaya. I den internashonal, Visepresidente di Merka JD Vance ta kanselá biahe pa Suisa na último momento ku ta pone futuro negosiashonnan entre Merka i Iran den duda. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Resientemente a tuma lugar e promé anochi informativo organisá pa Gobièrnu di Aruba konhuntamente ku Monumentenbureau tokante preservashon di monumentonan nashonal na MFA Nort. Durante e enkuentro miembronan di komunidat a haña mas informashon tokante proseso di deklarashon di monumentonan i responsabilidatnan di propietarionan i tambe diferente oportunidatnan di apoyo i finansiamentu disponibel pa restorá di patrimonio históriko. Segun gobièrnu e aktividat ta forma parti di un programa mas amplio di konsientisashon i preservashon di patrimonio kultural. E inisiativa lo kontinuá ku mas anochinan di informashon den diferente distrikto ku e meta di mantené komunidat involukrá den e protekshon i konservashon di monumentonan históriko pa futuro generashonnan. E motibu ku nos ta hibando e ronda aki ta nos no ke pèrdè ningun monumento mas. Ningun di e kasnan Albiano Bunita nos no ke pèrdè mas. Esun ku ta hasi doló den nos kurason ainda ta Rio Grande na e banda aki. Inesesariamente nos a perde un monumento hopi hopi bonita einan ku despues ni nada nan a pone nan i nan no tin niun ansha yu purá tampoco pa kita e monumento djei. Nos no kier ku esei pasa mas. Aruba ta pasando den un tempo kaminda ku no tin hopi modernisashon ku nos ta buskando tòg fundeshi di ken nos ta komo arubiano. Anto e monumentonan, e kasnan típiko di Aruba ta duna nos un anker tòg pa tene nan dje i Picasso nos por pèrdè nan. I p'esei pa e anochi aki nos a parti hopi invitashon na e kasnan ku ta konosí komo kasnan típiko di Aruba ku por bira monumento i bosnan ta propietario di e kasnan ei awe nochi hasi e preguntanan. Otro siman nos ta bai Altopista. Nos ta bai pone sea cas di Titi, Mama Titi. E ta un honor grandi, e ta un di e casnan cu hopi biaha ta riba e calendersnan di Aruba, ta biaha wak e te pantayanan na Merca. E cas a biaha bai leu, Mama Titi, y e ta un di e casnan cu tin tur e aspectonan di kiko nos ta kòrda tambe di un kas típiko di Aruba, no? Tin e regenvak tambe, tin e fogon, tin kada aspekto di e kas ta yena nos kurason hopi alegria ora nos bishita un di e kasnan i nos ke mantené nan pa historia. E motibu ei e trabou ku Monumento Bureau ta hasi ta hopi hopi importante. Manera boso sa tin Monumento Bureau, esei ta un departamento ofisial di gobièrnu ku ta hasi e trabounan di diseñá. restaurashon hopi biaha, tin arkitektonan ta traha nan, ta traha riba e maneho tambe ariba kua ta e monumentonan na Aruba, kuantu nos por konservá, kon nos ta bai konservá nan i tambe e waardering, kiko bo tin ku hasi pa diskri un monumento pa e por bira ofisialmente monumento, tambe ta trabou ku Monumentenbureau ta hasi. Anto nos tin Monumentenfonds i hopi biaha nos ta probe dos kos den otro. Monumentenfonds ta un fondo ku tei pa perkurá pa tin plaka pa restorá monumentonan. Savaneta ta prepara pa celebra un otro edicion di Savaneta Seafood Festival, un evento cu ta pone enfoke riba nos tradicion di pesca, gastronomia local y desaroyo economico. E festival lo reuni piscadornan, empresarionan y comunidad den un celebracion di sabor, cultura y identidad unico cu caracteristicanan di districto di Savaneta. Manera aña pasa na september tawata tin e prome Seafood Festival cu tawata un exito rotundo y pa cual djawo caba mi ta bolbe felicita Savaneta Fundacion e Prome Capital, pero mirando e exito nos a dicidi pa hunto cu Fundacion bolbe organisa e evento aki y mi ta sumamente contento di por ta awe mainta anunciando esaki hunto cu señor Norman Thijssen. Pa nos di Ministerio di di Economia y tambe sector primario ta importante pa support tur e iniciativanan cu ta engrandece sector primario, den e caso aki dirigi riba e sector di pesca, pero tambe riba parti di nos identidad, parti di nos cultura, identidad como como un pais cu a lanta cu piscamento como parti di di industria, parti di di loke nos nos grandinan tawata haci y loke ainda hopi hende ta haci y caminda cu tin un potencial grandi pa keda percura pa tin cuminda fresco, tin cuminda di lama y e tipo di iniciativanan aki ta contribui na esaki. Savaneta Seafood Festival ta un evento di aña pasa cu ora nos a saca nos no por a pensa nunca cu el bira asina grandi. Hopi bia un evento ta start chikito anto na caminda durante aña ta bira grandi. Pero esaki ta un baby cu a nace canando y ya e ta moviendo hopi lihe el a subi un bais e ta bay. Nos ta sinta contento cu e acogida. E tin di haber cu e producto cu Aruba ta wak den dje tambe no. P'esei nos a diseña nos ta ta ke un producto un festival cu tin e caracter di Aruba pero tin e caracter di Sabaneta y como pueblo cu ta biba canto di lama e Seafood Festival ta lo mas ideal y perfecto cu nos por a bin cune y aña pasa a demonstra cu e ta ta tremendamente bishita. Ta tin mas o menos un 5000 persona cu a bin durante dia pero e ta un evento cu ta wordo parti den dos evento. Bo tin e torneo di pesca y bo tin e Seafood Festival. Tremendo evento aña pasá. El a surpasá tur espektativa. E aña aki atrobe mi ta kere e lo bira mas grandi, mas vendors, mas piská. Tur kos e lamá pa plato ta bin bèk. Hopi kontento di tende esei. I di parti kinan mi ke invitá tur hende pa dia 27, ta un djadomingo 27 di sèptèmber, yega kinan na Savaneta na Pier di Brisas pa selebrá ku nos e Savaneta Seafood Festival. E aña aki un biaha mas nos ta hunto ku Fundashon Savaneta pa asina tambe kontribuí grandemente na e parti aki di e peska, e tradishon i sigur mi ta kere tur hende ta gusta kome piská i den e kaso aki Fundashon Sentro di Peska Hadicurari hunto ku Santa Rosa ta ei un biaha mas pa asina koordiná e parti aki pa tur hende bai kas kontento i sigur ku premio. I mi ta kere ku sigur danki tambe na Norman Thijssen, minister i tur esnan envolví ku ta aserká nos pa asina duna nos aporte, nos konosementu, nos ekspertisio riba e riba e parti aki. CMO ta fortifica maneho di crisis den Reino. Director Rino Hermans, cu reunion bilateral na Den Haag tradicionalmente e periodo aki ta crucial pa Crisis Management Office di Aruba. Den e cuadro aki un delegacion encabesa pa director Rino Hermans ta na Hulanda pa participa den asina yama Crisisbeheersing Week, un siman dedica na centralisa y structura e maneho di crisis den henter Reino Hulandes. Nos tin e Crisisbeheersing Week pa nos centralisa e maneho di crisisbeheersing den Koninkrijk der Nederlanden. Caminda tin net e prome cu orkaan seizoen tambe pa nos tur e plannen di orkaan seizoen pa e seizoen di orkaan cu nos a drenta den. Y e siman siguiente nos tin reunion bilateral cu nos partner di Den Haag. pa Aruba pa nos revisa nos plannan, traha riba e otro plannan, con nos ta comunica cu otro, kico ta informacion cu nan mester y kico ta e sosten cu nos mester. Y esey ta un siman basta intensivo di trabou cu nos ta haci na Den Haag, pero esaki ta un rutina normal. Despues di Irma na Sint Maarten, Reino Hulandes a dicidi cu nos no por sigui funciona mas con nos ta funciona, cu awor aki nos ta bay coordina conhuntamente den Reino Hulandes crisisbeheersing caminda cu nos por depende riba otro den cualkier eventualidad. Y esey nos tin e siman aki ta haciendo bilateral caminda cu nos ta revisa plan di otro, comunicacion cu otro, kico ta importante, kico nan mester sa, kico anos mester sa y kico nos por depende riba dje. Esey ta nos trabou henter e siman aki na Den Haag. E nos tei na aña binti binti kuater a toca Aruba pa organisa e siman aki na Aruba. E momento ei un di e temanan principal tabata masa migratie cu e situacion geopolitico den region. Pero mientras tanto tambe bo tin e situacion geopolitico den Europa caminda cu tambe ta wordo papia ariba dje. Kico ta pasa si Europa bay den guera? Kico ta significa pa anos como parti di Reino Hulandes? Ariba kico nos por depende? Ke men ta plannan cu nos tin añasnan ta caba ta trahando riba nan, pero nos ta bezig ta fine tune y concretisa cada djes cada seis luna eigenlijk. Den voorjaar nos tin un reunion y den najaar nos tin un reunion. E siguiente reunion ta na Sint Maarten over e Koninkrijk Crisisbeheersing. Aruba ta prepara, Aruba ta hopi avansa, pero crisisbeheersing, risiconan ta cambia constantemente. Un di esey ta e motibonan cu nos ta reuni frecuentemente. Un biaha fisicamente den voorjaar, un biaha fisicamente den najaar, pero semanalmente nos tin un agenda cu nos ta reuni cu nos partnernan den na Hulanda. Caminda pa nos por sincronisa tur nos plannan pa loke a pasa na binti diecisiete no sosode mas. Tabata tin un compania cu Hulanda paga pa haci un research na Aruba. Aruba su weerbaarheid y su veerkracht ta hopi bon. Nan ta contento cune, pero pa sea amor nos falta hopi inda pa yega. Keme nos ta keda cu nos plan di voorlichting, nos plan di concientisa e pueblo cu e ta un zelfredzaam y no depende solamente riba gobierno durante un periodo di crisis, pero abo tambe cuida bo mes, prepara bo plan di famia, plan di bario, asina nos tur ta safe. Ora nos bolbe, delegacion di Aruba ta destaca resultado positivo y acuerdonan concreto durante bishitanan oficial na Hulanda. Tambe sindicato Topa ta elabora riba e problematica di escasez di trahador den departamentonan gubernamental. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Ja, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitar, yeah, yeah. Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Ban sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Ban sigui conecta. Ay cu Seitar. Tur hende. Construyendo un Aruba su futuro ta Seitar innovando. Aruba pa dilanti. Seitar conectando. P&G ta presenta Perfect Wash! Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Dreft y participa pa gana placa cash, shopping vouchers of un LG dryer and washer. Marcanan superior cu ta laga bo paña limpi y olor delicioso. Cumpra dos producto di P&G Laundry y deposita bo recibo den e caha promocional den supermercado participante of WhatsApp e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel, Dreft, Prepara pa gana en grande cu P&G su Perfect Wash Campaign. Bishita Facebook page di Compra Aruba pa mas informacion. Recientemente, parlamentarionan di Aruba a conclui un programa intenso y productivo na Hulanda den cuadro di reunion di tripartiet interparlementair Koninkrijksoverleg y varios bishita oficial di trabou. Segun presidente di Comision di Asuntonan di Reino y Relacion Exterior di Parlamento di Aruba, parlamentario Jennifer Arends Reyes, e delegacion di Aruba a logra pone diferente tema importante y sensitivo riba agenda di Reino y alcansa acuerdo pa continua cu desaroyo concreto riba varios asunto di importancia nacional. Den calidad di presidente di Comision di Asuntonan di Reino y tambe Relacion Exterior, ta asina cu e delegacion di parlamentario di Aruba ta bek na Aruba despues di un biahe fructifero na Hulanda. Anto, tin diferente reunion a tuma luga y diferente setting a tuma luga. E prome ta tripartiet, cu e parlamentarionan di Aruba, Sint Maarten y Corsou a reuni cu agenda separa, caminda nos a toca tema, por ehempel, e parti di geschillenregeling, cu tin bastante tempo riba mesa, pero e biaha aki cu proposicion mas concreto, den sentido cu el a wordo aangeboden, asina tambe pa su conseho, y nan ta kere na e islanan pa yega na otro, pa bin cu cambionan cu ta desea. So, na final di dia, e geschillenregeling ta algo sumamente importante. Caminda cu ta bisa un entidad ora cu tin disputanan tambe den Reino, nos tin un manera, un ley eigenlijk, Rijkswet, riba nivel di Reino, caminda cu nos por yega na otro. E di dos punto cu nos a toca ta e parti di sclavitud, e herencia di sclavitud tambe y cu ta e pasado di sclavitud, cu nos por hasi tambe di reparacion di esaki, cu islanan tambe ta hasi pa e tema aki. El a cuminsa tambe hopi atencion ariba IPCO a ser poni riba topico aki y el a sigui riba agenda tambe pa con e islanan ta desaroya den e topico aki. Un otro punto ta di parti di Banco Central, caminda cu nos como Aruba ta trece dilanti, tur e, bisa, locual ta e beneficionan cu nos tin pa nos tin nos moneda, nos propio moneda, nos propio Banco Central y tambe aki na Sint Maarten, hunto cu Corsou, a trece dilanti cu nan tin un monetaire unie y cu tambe ta e proposicion cu nan tambe tin, mirando cu Aruba tin bon, bisa, bon experiencia cu un Banco Central y con importante ta tambe internacionalmente. Despues nos a sigui pa e parti di IPCO. IPCO ta den otro setting. IPCO ta, nos a bay aki na Tweede Kamer, caminda cu nos a topa cu e delegacion di e Comision di Relacion di Reino, tambe di Hulanda y di otro pais tambe, dus di Sint Maarten y Corsou y Aruba, a topa otro, nos a cuminsa cu presentacion. Despues tin diferente presentacion tambe di parti di Landspakket y diferente orador cu ta trece dilanti nan puntonan y locual cu nan a pensa y nos tin oportunidad di haci pregunta. Pa locual ta trata tambe un comision di experto cu a ser instala pa tur e paisnan, anto akinan tambe den representacion pa Aruba tin señor Meester Johan Schinvat, kende tambe lo ta na Aruba, e grupo di experto aki, pa asina duna recomendacion, nan bay haci un trabou, pa asina bay sondia y duna recomendacion specifico cu nos por hasi, pa asina tambe nos por yuda e deficit democratico, cu ta algo existente y cu nos tin cu traha den Reino. Tambe nos a hasi diferente sesion, caminda cu tin diferente topiconan a bin dilanti, unda nan ta e parti di vooroordelen, kico nos como isla ta pensa di otro, pero tambe di Hulanda y con nos por yuda mehora e relacion aki. Tambe tin nos di delegacion di Aruba, nos a bishita Raad van State, un entidad sumamente importante, den cuadro, bo ta bisa cu ta duna conseho na nivel di Reino. Nos a papia tocante e parti di HOFA, cu ta un topico, cu bo ta bisa cu ta hopi recien, tambe, con bo ta bisa, y tambe un topico caminda cu ta biba den e parti esfera politico. Ta asina cu nan a haci recomendacion y nos ta contento tambe di a comprende cu gobierno lo yega na otro, pa asina wak con por yega na otro den e parti recomendacion aki y pa trece un miho producto dilanti. Nos Nos di Delegacion di Aruba tambe a haci un otro bishita. Nos a bay na Klingendaal, cu tabata un instituto tambe caminda cu ta duna guia y tambe training riba e parti di geopolitica y nos a papia diferente topiconan pa loke ta trata e parti di geopolitica rond di Aruba, con e ta den desaroyo na mundo, ki impacto e por tin y con nos por yuda den esakinan. Por ultimo, e delegacion di Aruba tambe a bay Bruselas, caminda nos a bishita e parti di Parlamento Europeo. Nos a wòrdu guiá sumamente bon i nos ta masha kontento i agradesido pa señor Kenville Kleinmoedig, kende tambe ta den representashon di e islanan, i tambe señora Marit Meij, kende a duna nos, ofresé nos tambe un momento di su tempu pa asina nos por deliberá i wak kon e fondonan europeo por yega mas serka den benefisio di nos pais. Parlamentario Rocco Tjong ta indica cu e escasez di agentenan policial no tin nada di haber cu e maneho di e gobiernonan anterior, sino cu e recorte di 10% den e presupuesto di cuerpo policial ta loke a causa e problematica aki. Loke cu semper mester a keda ta e inversion den cuerpo policial di Aruba. Bo wak gabinete Eman dos, bou di liderazgo di e minister ku awor aki tambe ta enkargá ku hustisia, nan tabata tin un promedio di 11 punto algu miyon florin pa e presupuesto di kuerpo polisial. Bou di gabinete Wever-Croes un esaki a wòrdu oumentá na un por promedio di ful e gabinete di 18 miyon florin i bou di mi persona esaki a yega te na 20 miyon florin pa aña. Awor, akshon nos mester i no akshon loke mi ta wak parlamentarionan aki di koalishon a aprobá, un rekorte di 10% den un presupuesto di kuerpo polisial. Obiamente, Babu, esei ta bai trese problema pa e organisashon. Un otro punto ku tòg mi ta nesesario pa refutá si, Babu, ta ku e skarsedat di polis ta danki na Gabinete Wever-Croes un i Gabinete Wever-Croes dos. Babu, kinan mi tin e sifranan tambe i mi ta mustra bo. Shete klas a kuminsá bou di nos bou di nos mando. Shete klas. Bo ta tin klas na 2018, na 2019, na 2021, na 2023, na 2024 ta tin Tres klas, dos klas a kuminsá, e di tres mester a kuminsá, pero el el a wòrdu halá pa 2025, anto esei a wòrdu pará i ta awor aki na 2026 el a kuminsá pasobra nan kier a wak tur e konan aki, wak kon e selekshon a bai. Mi ta kere loke mester sosodé awor aki pa bo ta i foral nos mandatario tambe enkargá ku hustisia pone su ego un banda un rato, sinta ku alto komisario, wak kiko e solushonnan por ta pasobra tin solushonnan obiamente interno, i despues tambe aloká e fondonan nesesario pa na final di dia nan por kuminsá reklutá mas polis i pa nan por tin e materialnan nesesario tambe. Pasobra no ta e parti di skarsidat di polis so bo ta skucha, bo skucha e presidente di sindikato tambe papia di materialnan ku nan falta. I obiamente si bo kòrta, un bes mas mi ta strès riba esaki, si bo kòrta 10% babu den un presupuesto, den e kaso aki di kuerpo polisial, esaki ta e konsekuensia, esaki ta loke bo ta kosechá ayora. Durante e entrevista ku Axel Figaroa di Topa a informá mas tokante e situashon ku tin aktualmente ku e mal olor na e edifisio di Dao i ku ta afektá trahadornan di Dimas. Ademas, el a agregá ku siman pasá el a pidi Minister Wendrick Cecilia pa un reunion pero esaki no a tuma lugá ainda. Asina kinan ku di aña 2022 nos a kusa atendé ku e asuntu di dao te ku riba e insistensia di topa a forma un komishon, ta tin un MB na unda ku forma un tim entre otro di dòkter, ekspertonan riba e tereno, entre otro brandweer, DOI tambe ta forma parti di e tim pa hasi ful onderzoek riba e edifisio. Despues di un lunas por fin a yega zover ku nan a nan hasi diferente tèst tambe den edifisio. Nan a logra hasi tèst, nan tin e estudionan ku wòrdu hasi, anto a bin proposishonnan kiko ta e kambionan ku mester tuma lugá. A base di esei a atendé kunele, a pone un un si mi no ta ekiboká ta 3.5 mion pa 4 mion disponibel pa hasi e modifikashonnan. Pero ku despues a bin ku kambio di gobièrnu etsetera e plaka a desaparesé for begroting pakiko pasobra bo mester hasi uso dje den aña koriente sino bo ta pèrdele. Esei ta loke ka pasa. In the meantime nos a sigui, nos a manda diferente karta pa minister, e ministernan aktual te ainda nos no haya oportunidat pa sinta ku nan pa atendé riba e problemátiko di e edifisio. Kiko ta pasa? Siman pasá mi tabata den un reunion anto mi a topa Minister Cecilia anto mi a bis'é riba dje, mi di ku e Minister, nos kier sinta ku bo, nos a manda diferente karta tokante e situashon na na di na Dau Dimas. El a bisa, si si si, lo kontak nos, e ta tin un konsehero di dje tambe segun mi a serka, tambe a bisa nos ku e lo zòrg pa kontak nos. Wèl te ku awe un siman despues Nos no haya e oportunidad pa sinta pa papia riba dje y hustamente loke ta pasando siman pasa cu tin personanan cu a sinti nan incomodo eynan, tabatin cierto holornan, nan wowo a cuminsa irita, nan nanishi, luchtkanalen tambe tabata irita y cierto momento nan a bay off y nan ta sinti nan ta perde rosea. Si mi no ta ekiboká ta ta tres personal, ta ta tin tres ambulansianan i nan a wòrdu transportá pa hasi tèstnan. E un di e resultadonan, mi no por pai papia riba dje pasobra ta asuntu personal, ta ku nos ta mira, nos a mira ku en bèrdat ta tin algu di gas. Ki gas e ta esei nos no sa. E loke nos tin informashon si ta ku no tin un stofinan ku ta traha ku gas, ke men e no por ta gasnan ku ta usa di pa kushiná, korekto. Pues e a pensa, a pensa, no ta sigur tampoko, pasobra nos no tin un un resultado di onderzoek ku probablemente lo ta gas di airco, por ta kalke tubo a kibra anto e gas por a sali. Nos no sa. Ta just ta wòrdu ta pensa riba e e situashon ei. Pero hecho ta asi cu el a tuma lugar, tres persona a wordo manda pa controla na eerste hulp y un di nan a keda un par di dia. Era trobe a presenta un situacion cu un otro bira malo, anto e ora direccion a cay di biaha pa manda tur hende cas. E awe meinta dao ta cera, anto pa nan sigui haci onderzoek wak kico ta tuma lugar. Hustamente tambe di ayera mainta, ayera mainta, of ta anteayera caba, pa e Cathy Pascal tambe tata tuma contacto cu nos pa reuni, anto awe mainta nos a reuni, nos a caba bin for e reunion einan, anto el a duna un splicacion tambe di nan tambe ki medidanan ta tuma. Mainta nos tata tin reunion cu señora Pascal di e departamento di Dimas cu tambe ta ubica den e mesun edificio, mi tin cu bisa cu Nan tambe, e trahadónan, sierto trahadónan a kuminsá haya síntomanan, indikashon di tin algo di haber ku nan salud. Nan a hasi kaba un water, lucht i schimmelmeting. Awor aki nan nan ta bezig ta hasiendo mas profundo assessment den kiko e lo por ta. Djaluna nan lo haya resultado kiko precies e lo ta, dus awor ki nan na locual nan a haci ta cierto departamentonan, dus cierto pisonan caba ta trahando na cas, otronan a wordo ubica entre otro na MFAnan. Djaluna nan lo haya mas concreto kiko e ta y ora nan lo por mane ya haci mas miho escogenciasnan kiko nan lo haci pa cu e salud di e trahadonan. Dus nan ta bezig ta wardando assessment onderling di e personeel tambe. Nan a manda cierto documentonan pa haci assessment pa wak si tin mas hende den e dianan kinanan cu ta sintiendo sintomanan y kico esakinan ta. Na mes momento Top a informa cu tin un problema grandi den diferente departamento di gobierno pa escasez di trahador y no ta buscando trahadornan hoben, como tambe ta splica cu no tin interes di hobennan pa bolbe Aruba pa traha. Axel Figaroa ta elabora mas. Lamentabelmente e situacion ta awor. Gobierno a haya e mensahe cu nan mester haci afslanking den personeel. Loke nan a haci, mi ta haya ta forma corecto, cu ta bin cu retiro boluntario, ke men no ta obligatorio. E ta corecto. Pero e problema ta cu bo ta haya un grupo grandi a bai ku FUD i penshun. Pasobra no a renoba bin ku hendenan hoben bek na trabou. Anto mi ta duna ehèmpel di departamento ku mi ta traha debi di un dies, diesinku aña pasá nos a kumsa bisa nan tende tal aña, tal aña bo ta pèrdè un kantidat grandi di trahadónan. Ami no sa si otro departamentonan a hasi onderzoek. Nos tabata monitoria. Pero ora ku bin e FUD ultimo tempu no hopi hende probechá di bai kuné. En berdad tin problema basta grandi na diferente departamento di scarsedad di trahadó. O en anos tin e problema ke mi ta bisa nos tin stress, nos tin hopi trabou, etc. Nos ta bira malo pasobra tin hopi presion, tur esei. Pero ta yega momento ku bo mester pone, no pone hende, mi no ta discrimina hende grandi, pero mester pone hende yong pa sigui kana. Bo pone un hende pa un par di aña. Bo no por sigui riba djele. E no por sigui desaroyá tambe pa traha. Mi no ta bisa ku un hende grandi mester stòp di traha, pero bo mester renobá kada be, pone sanger nobo, sanger yòn, pa e kos por sigui move. Pasobra no olbidá, bo tin un grupo grandi ku hopi eksperensia ku tambe bai kas. Bo tin diferente departamento ku e problema ei, entre otro, nos no por kompará nos salario ku di Hulanda, ta un diferensia grandi. Ora nos hóbennan bai studia ku nan haya oferta pa traha einan, Nan tin di pensa dos, tres biaha promé ku nan bin. Tempu nos tempu, ora ku bo bo bai afó bai studia, bo ta wòrdu mará. Ku bo mester bin traha pa gobièrnu pa sinku aña. Esei a wòrdu kitá. El a wòrdu kitá. Esei ta korekto, anto einan e problema ta bin. Pasobra e tempu ya, bo ta wòrdu mará pa sinku aña pa bin traha, pero bo no ta paga nada bèk. Awor aki, bo ta haña un lening, ke men bo ta bai studia, bo ta liber pa hasi kiko bo kier, bo no ta mará pa bin bèk. Ami ta kere sierto momento ora bo ta financia bo ta bo mester mare pero bo mester ofrece nan trabou paso pa bo bisa ami no mi tin di bin bin traha pero traha na unda traha den kiko e nan semper e pregunta di ami ta mi ta kere mester haci un estudio tocante salario sigur Aruba no por competi cu e salario cu tin na Hulanda esey ta sigur pero mester di un caminda cu bo por yega na algo. Atencion pa un anuncio publico, a ser perdi dos carne color blanco cu preto awe mainta den e area di Soledad, Catiri y Kudawecha. Famia ta preocupa pasobra ta anochi y e dos carne ainda ta perdi. Si mira nan den e vecindarionan menciona of sa unda nan por ta, please tuma contacto na 594 5777, 594 57 77, Famia ta gradisí di kurason pa e ayudo. I televidente mas aki un rato Animal Welfare Alliance ta hasi yamada na komunidat pa partisipá den e programa di sterilisashon na bienestar di animalnan riba kaya. Tambe tayer di músika ta eksplorá tradishon i influensia di músika spañó durante un tayer edukativo. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Ban selebrá Dia di Deragai den bario riba djaranson 24 di yüni 2026 for di kuater or di atardi te ku ocho or di anochi. Un parada musikal i kultural hunto ku Grupo Cariño i grupo di baile Masiduri, kuminsando for di Bushiri Complex, Sentro di Bario i Deporte Dakota, Mabon Kabel, Finalisando na Carnival Village San Nicolas lo tin competencia y premio. Bin participa! Cultura den Bario ta un tradicion den curason di nos pueblo. Gobierno di Aruba hunto cu CCDN y UNOCA ta invita bo. Tele Aruba. Bo canal oficial pa FIFA 2026. Animal Welfare Alliance Aruba ta intensifica su campaña di sterilisacion di bestianan cu e meta di reduci e cantidad di animalnan sin cas riba caya. y tambe promove bienestar di animal na Aruba. E organisacion ta haci un yamada na doñonan di cacho y pushi pa participa den e iniciativa aki cu ta considera un di un di e maneranan mas efectivo pa controla poblacion animal di forma responsabel y humano. Segun representantenan Mercedes de Bruin y Ilona Henriquez, e campaña no ta solamente ta contribui na mehora calidad di bida di e bestianan, sino tambe ta yuda preveni sobrepoblacion, abandono y otro desafionan cu comunidad ta enfrenta relaciona cu animalnan riba caya. We zijn bezig met een, een, een sterilisatiecampagne. We doen dat eigenlijk altijd wel twee weken per maand. We hebben nu, het is eigenlijk speciaal deze week omdat we en een Mexicaans team hebben en een team uit Amerika. Zij heten Crossroads. Ze zijn ook op een aan een andere locatie van het eiland aan het opereren. Daardoor hebben we extra veel dieren nodig. En het is ook eigenlijk een oproep om vandaag en niet volgende week, maar de week daarna ook veel dieren binnen te brengen. Het probleem op Aruba is nog steeds groot. We zien nog heel veel puppies op de straat, kittens, mensen die geen verantwoordelijkheid nemen. Een overheid die ook eigenlijk wat actiever zou moeten zijn hierin. En dus wij blijven doorgaan met steriliseren, maar de andere pijlers, de awareness, de responsibility as a pet owner. En ook responsibility voor de dieren op de straat. Op Aruba is het normaal dat een dier dood ligt aan de kant van de weg. Of dat een hond met een machete gesneden wordt. Het is niet normaal. Wij moeten de standaard in Aruba verhogen. Dat is eigenlijk waar het hele eiland naartoe moet. En sterilisatie is een onderdeel daarvan. En dierenwelzijn natuurlijk ook. Nos kier invita eigenlijk full pueblo di Aruba si bo tin bestianan cu bo kier wordo sterilisa ta totalmente gratis. Nos tin hasta service pa pick up si mester, si bo mes no tin transporte. Nos tin un QR code cu nos ta usa pa inscripcion of un WhatsApp number cu bo por yama tambe. E number ta 5938 390. Dus por of inscribi via e QR code cu bo por scan of via WhatsApp. Tambe por haci via social media. Nos ta riba Facebook, Instagram, tambe por manda un message, tambe por inscribi. Nos ta enfoca eigenlijk ariba tur sorto di bestianan, cu ta bestianan di caya, cu nos ta purba reduci mas hopi posibel cacho cu pushi riba caya, cu ta biba na un manera mas cruel mes. Nos no kier esey mas, nos kier echt traha duro riba e cos. De laatste paar dagen van juni en de eerste paar dagen van juli hebben we op maandag, dinsdag, donderdag, vrijdag weer een campagne. Dan zijn we weer een week vrij en dan hebben we weer 2 weken campagne. Dus tot en met eind juli hebben wij nog 3 weken campagne. Dus mensen, breng je dier binnen. Report als je veel katten ziet, huizen met veel katten, huizen met veel honden. Vraag de mensen of ze hun dieren willen steriliseren. Wij zijn hier om te helpen. Nos kier yuda y nos kier zorg cu e problema ta bira menos posibel. E ta un manera, e ta tarda un tiki, e ta tuma su tempo over de añanan, pero e ta traha. E ta awor prueba diferente caminda di mundo, cu e manera aki ta e manera mas humano, mas menos crueldad y e ta traha. E ta traha. Recientemente a tuma luga un tayer interesante tocante musica spaño, esaki organisa pa High Notes Musical School. Esaki ta un proyecto cu ta conoci como un job shadowing di Erasmus Plus, na unda cu ta observa les di musica y pa asina siña mas di arte. Durante e actividad aki, participantenan a haya oportunidad di conoce mas tocante tradicion musical di Spaña atraves di presentacion cu piano y instrumento di percusion. E tayer a ofrece un experiencia educativo y cultural, como tambe intercambio di historia, estilo y influencia di musica spaño den un ambiente interactivo. Nos tin e oportunidad aki di comparti cu hende tambe di Spaña, di Ibiza, pa expone e concepto musical di Spaña, di piano y percusion. Nos ta dunando les di piano, drums y guitarra y nos ta di un prijs accesibel pa tur mucha cu kier, for di 4 aña te 18, 19 aña, cu kier siña instrumento pa desaroya nan talento. Actualmente, Nos tin, dependiendo di mucha su conocimento y tambe di su talento, nos tin diferente nivelnan di acuerdo y adaptado na e mucha cu su desaroyo. Erasmus Plus ta memey di nos pasobra Erasmus Plus ta sponsor e hendenan pa hasi job shadowing. E job shadowing ta hendenan ku kier wak kon un skol ta funshoná òf kon un sistema edukativo den kualkier nivel ta funshoná. E ora nan a bin pa hasi job shadowing ku nos skol, e ora mi a bisa nan i pidi nan e fabor di aportá algun aktividat kultural pa públiko en general pa Aruba por wordo benefisiá i por probechá algo di locual nan ta trece pa Aruba. Mi experiencia, mi formación académica es, es clásica. Yo eh, enseño eh, instrumentos de percusión, pero del mundo de la orquesta sinfónica que son muchos, son muchos y muy variados. Y aparte también toco un poco la, toco la batería también. Eh, El mundo, de la, el mundo de la percusión clásica es muy concreto, los instrumentos, pero aparte también hay jazz y la batería se usa mucho en el jazz y pues bueno, ahí también toco un poquito también. Es la primera vez que estamos en Aruba y aún no hemos dado clases con los niños de acá. Es, la primera, es el primer día que estamos y vamos a tocar eh, por primera vez aquí en la biblioteca. Yo siempre, yo siempre el acento, el 3, el 6, el 8, el 10 y el 2, siempre lo hago en el grave. A mí me gustaría mucho que aprendieran eh, un poco de, lo que hago yo en Ibiza, de nuestro trabajo en Ibiza, pero que me enseñaran a mí también de música latina, de salsa, de, de todos estos instrumentos que tenéis aquí y que conocéis más que yo. Bueno, nosotros tenemos preparado una exposición de música eh, española y queremos enseñar y mostrar pues, nuestra cultura y transmitirla aquí a Aruba. Mm, bueno, vamos a hacer una representación de un poco cada estilo, porque la música española es muy grande, muy variada, entonces eh, vamos a aplicarlo al piano y a la percusión. Esperamos que aprendan un poco, que también se lo pasen muy bien y mm, que se lleven eh, un poco de por qué suena música española, qué es lo que tiene, qué lenguaje tiene, qué recursos utilizan los compositores y es una pequeña, una pequeña muestra de, de nuestra cultura hacia aquí. Vamos a representar eh, a, través de diferentes compositores em, diferentes em, géneros, ¿no? a través de la música para la danza, a través de la música eh, em, de, la zarzuela, ¿no? del teatro, aplicarlo al piano, a la percusión y mm, un poco en general mostrar ¿no? a través de estos dos instrumentos que podemos aportar. Y aki un rato seleccion di Intermediate di Little League U13 a sali pa participa un torneo na Mexico. Y den internacional conoce Merlin, e pato di Copa Mundial 2026 y awor FIFA a nombra Merlin como embahador. Tur esakinan y mas na caminda. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Sintié vibra, sinti e kandela ki ora awo, ey. Nan no a kere mira kon nos ta bria. Blue Wave ta kore awo, mira nos ta bai. Hisa banderanan haltu, sintié vibra, sinti e kandela ki ora awo, ey. Let's score for fun, e momento a yega, nos a kai lanta, bari tur un banda. Nan a hari nos y awo nan ta wak nos luz. Nos a tra duru te nos a yega. Blue ta subi Kòrsou ta manda. Score for fun, yeah. Wak pa bo no keda afó. Score for fun. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Seleccion di Intermediate di Little League U13 di Aruba a sali pa torneo di Latino Americano na Reynosa, Mexico, caminda ocho pais ta participa. E torneo lo cuminsa djadomingo awor y lo termina otro siman djasabra. Nos ta tin mas o menos dos luna di preparacion, maske cu di aña pasa cu nan a yega fe World Series nan a keda constant bezig. Dus tin ocho ocho pais confirma, nos ta cuminsa hunga djadomingo awo y e ta caba djasabra otro siman. Si kere nos por bou op riba e momentum di aña pasa, aña pasa a caba nan hunga contra ekiponan y paisnan grandi den mundo di baseball, dus e factor di miedo no ta ey mas. Nan ta ready, dus nos ta echt, nan ta hopi emociona, nos ta hopi excited pa bay, ami tambe ta hopi excited pa wak con atrobe nan ta bay perform riba. Bo sa den un campeonato manera Latinoamericano. Tur e weeknan ta bay ta live, nos ta bay, mi ta kere tur e social media platformnan ta bay share e linknan pa pa wak e. Segun mi tin un canal di Mexico tambe ta pas'e pa e personanan cu tin IPTV kese nan. Dus nos ta zorg pa tur hende haya e feed e ora pa nan por pa nan por apoya e muchanan. Mi kier manda un danki na Lotto pa Deporte, Gobierno di Aruba, Aruba Little League, Aruba Center League y tur esnan cu a yuda, hopi compania. Nos a nos a ègt pone un post riba Facebook ku tur e kompanianan pasobra ta kasi imposibel pa mi kòrda nan fen mi kabes. Pero hopi thanks, boso ta hasi e koki posibel. Mi ta spera ku boso sigui aportá na e deporte i vooral na beisbòl. I den nos segmento internashonal supuestamente visepresidente JD Vance di Merka lo mester tabata awe na Suisa pa kuminsá ku e reunion di 60 dia di negosashonnan entre Merka i Iran I esaki a wordo posponi. Tambe presidente di Brasil Lula da Silva a haci algun declaracionnan den e reunionnan di G7 cu a sacudi no solamente Brasil, pero America Latino tambe. Y conoce e embahador di Copa Mundial 2026 Merlin, e pato mundialista di Mexico. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. En efecto, la sorpresiva declaración del presidente Luis Ignacio Lula da Silva ha sacudido aún más el tablero político tan polarizado no solo de Brasil, sino de toda América Latina. Durante un diálogo informal en la cumbre del G7 en Francia, el mandatario afirmó textualmente que nunca fue de izquierda. Según él, históricamente la derecha nacional ha gobernado por más tiempo y concluyó que el mundo no es de izquierda, el mundo es del camino del medio. Por supuesto, las repercusiones fueron inevitables. Para sus aliados, él habría buscado destacar su perfil de negociador y articulador, resaltando posiciones moderadas que marcaron diferentes momentos de sus gobiernos. Por otro lado, el senador Flavio Bolsonaro lo ironizó. El hijo del exmandatario Jair Bolsonaro y precandidato a la presidencia posteó que el adversario había dicho que no era izquierdista. Hoy es capaz de decir que no conoce a Jacques Wagner, quien es líder de su gobierno y ha sido acusado de estar involucrado en el escándalo de corrupción del Banco Master. Al final, en la política moderna, las convicciones de acero resultan ser de plastilina cuando soplan los vientos de la necesidad. If you wanted a venue that speaks peace and tranquility where two sides, the United States and Iran, can get away from the sort of domestic pressures of is this a good MOU, is it a bad MOU, and just sit down and try to talk through and find the details and commonality that's going to bring a final result if it's achievable. This would be the location. That hotel on the top of the mountain there behind me was the venue. James Bond movies have been done around here. Goldfinger, I believe, was one of them. But right now, the thing that is missing here are the two sides. And as you say there, the Iranians are pointing to Lebanon and saying that that is part of the deal, that the first part of the memorandum of understanding is a ceasefire in all areas, including Lebanon. And part of that first line, first, first paragraph in the memorandum of understanding is that all sides should respect the sovereignty and territorial integrity of, of Lebanon. But at the same time, Hezbollah is attacking Israeli troops who are inside of Lebanon. The Israeli prime minister says that is an abrogation of the ceasefire agreement. The Iranians are saying they're not coming until it's sorted out. So, so where do we realistically stand right now? These talks have been beset and fraught by the issue of Lebanon from the get go 2 months ago. Was it or was it not included? It's definitively in the agreement. But that is the trickiest and hardest thing to pin down for President Trump. And this is going to be the question, I think, where the pressure lands from President Trump towards the Israeli prime minister. Can he bring down the temperature of the hostilities there enough to bring the Iranians to the table, the talks table up here? We've seen this before, the ups and downs over the past few months of these talks. Diplomats are working behind the scenes here to try to get the two sides to the table. And until they are, that MOU is just words on a, on a piece of paper. It's not a reality, and that's the difficulty where we stand today. Merlín es este pato que se ha vuelto famoso. Miren cómo se rodea por todos estos fanáticos aquí enfrente del Palacio de Bellas Artes en la Ciudad de México. Él es Cristian, su dueño, tiene tan solo 14 años y Merlin utiliza esta camiseta oficial de la selección mexicana que fue diseñada por su dueña Carla. Yo se la compré con un cliente, el cual este, se dedica a la venta de, de ropa para animalitos y fue donde yo adquirí ese jersey. ¿Pero es un jersey para perro? Para perro, exactamente, y se lo pusimos, se lo adaptamos para pato. Merlin no solo es ya conocido a nivel mundial por todos estos videos que se han viralizado del pequeño pato de 2 años caminando por las calles de la Ciudad de México. También ha sido nombrado por la FIFA como embajador durante las celebraciones del partido de México contra Corea del Sur. ¿Cómo nombraron a Merlín? Embajador oficial de House City, Ciudad de México. ¿Qué significa eso? Pues es un, o sea, tiene la, pues es el embajador de la Ciudad de México como sede del Mundial. Así, México hace nuevamente historia, ahora viralizando a un pato con la playera de la selección mexicana. Valeria León, CNN, Ciudad de México. E televidente sa cu tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. E partido entre Brasil y Haiti ta na canal 23, awor aki, cu e score cu te ainda ta 0-0. Y pa 10 di anochi tin e partido di Turkia contra Paraguay. No lubida cu e seleccion di Corsou ta hunga diasabra 20 di juni cuminsando pa 8 or di anochi contra Ecuador. Y tambe nos ta desea e seleccion di Corsou hopi exito na stadion di Kansas City. Corda cu por mira e partidonan tambe riba nos website telearuba.aw. Bo ta click ariba Our Channels y despues click riba canal 23 pa e live por habri. E partidonan ta disponibel tambe a traves di e Telearuba app. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman, te un otro biaha.